Međutim, sada o jednom drugom delu, jednog drugog Kovačevića, gde ste takođe vi u prvom planu, igrate naslovnu ulogu, a o tome umeđu vremenu od onih naših pređašnjih razgovora pa do ovog sada nismo stigli da prozborimo koju, je pozorišna predstava, odnosno drama Milan Nedić, Siniše Kovačevića. Gospodine Stojkoviću, koliko su vaše uloge u ostalim predstavama uloge onih ljudi koji nisu poznati kao istorijske ličnosti, toliko je ovo uloga, kao što rekao, i naslovna i uloga o kojoj se radi o jednoj od ličnosti koji su poznati tekako dobro istoriji. Kada vam je teže, kada vam je lakše i kako koju ulogu ostvariti? Da li kada se radi o nekom običnom smrtniku ili o nekome koji je poznat iz oblasti istorije, umetnosti, nauke, kulture? Znate, ja se nikad ne bavim topografijom, ja se ne bavim prekopiranjem ili prekopiranjem nekih ličnosti koji znam jedva sa slika. Ja o Nediću dosta znam jer sam živeo u njegovo vreme i ne tako malo godina, imao sam upravo onoliko godina kada se sve upija i kada sam slušao razgovore starijih. To me jako zaintrigiralo i ja sam vukao taj problem šta to znači proglasiti sebe ili ići težom linijem, biti nazvan izdajnikom i popljovanim, a spasiti svoj narod koliko se mogu spasiti. To je meni problem bio povećavan i sa slučajem kad sam čitao Petenu, a pogotovo Jeruzalskom, koji da se nije stavio na čelo Poljske, Rusi bi umarširali u Poljsku. A to je bila popljuvana komunistička ličnost sa svih strana. Ipak je on spasao Poljsku da ne bude pod okupacijom Rusije. Ponovo pod okupacijom Rusije. Prema tome, sa Milanom Nedićem je sigurno jedna stvar sa dugim razgovorima i mnogobrojnim razgovorima raznih izbeglica kojima je Nedić našao i kućište i neku prehranu i spasao živote, jer ako znate istorijski, ni jedan Srbin nije učestvovao na istočnom frontu. On čak nije slao mladiće i ljude u Borski rudnik, a kamoli u Nemačku, nego izmišljao neko sečenje drva, pa čak i na Goču toga bilo. I svuda redom okolo ne bi li nekako spasao svoju omladu, izmislio Makiš, radne akcije Makiša, samo da ih ne bi slao na front ili slao u logore. Jedna takva ličnost koja je žrtvovala sebi, bio svestan toga da u slučaju da Englezi dobiju da će ga Draža goniti, ukoliko Komunci dobiju da će ga streljati, upreko svega toga njemu je čast i narod bio važniji od sebe. Ja tu ne igram Nedića, Nedić je malo i drugačije izgledao, ja igram tu činjenicu sa nekom svojim istraživanjem šta čovjek u sebi mora da podredi, da se odrekne, da izbriše iz sebe ne bi li nešto postao.